Medium pa. Bata kay Louie. Oh. Pwede na. Babaan pa konti, no? Ha? Wala pa maliit na. Ano to, kuya? Sa loob eh. Ang laki eh. Buta, hindi ka makaganon eh. Sa loob. Nag-ano naman, Kevin oh. Louie. Hi, Louie. David. Igloo. Tama ka sa igloo. Gawa kami Tito Ked ni igloo. Lalim na oh. Tingin mo. Pasok ka oh. Nakabidyan. Nasaan? Sige, nakabidyan. Nakarek. Laki na, Louie oh. Ay, yellow yun oh. Bloke. Si Daddy oh. Bloke. May bloke dyan eh. Wow naman! Wow!